Хара сарсыардаттан оҕолор харахтарын хайытардаат эттэрин-сииннэрин сымната сэрээккэлээн, иҥэмтиэлээх астарын иҥэринэн доруобуйаларын бөҕөргөтөр процедураларыгар сылдьаллар. Күннэрэ бу курдук саҕаланар. Кумааҕылаан хэп көрбөккө. Ону аҕыйах 5 мүнүүтэ иһигэр хоһуйуохтааххын. Маҥнайгы күрэс кэнниттэн сорохторго күрэхтэһии долгуйуутун тыына билигин да ааһа илик. Уу, долгутуулаах мин дэссе мен саамын бүтэһэ кэтим этиибер хэпте, ону сылайан иһи этим. Ону чэ долгуйан долгуйан хим бир эттим бу. Уонна кынакка барбатым. Ията хааллым. Аныскы этапка. Тэһэ үөрдүҥ оттон? Ынырык үөрдүмүн. Антон аныгыскы түһүмэххэ тэһэ бэлэмҥиний? Манны киин бэлэммин. Ата чэ бэлэммин диэх хөп. Уопсайынан бу күн оһуокайы бырайыак кыайыылааҕа буолар эрэллээххин бэйэҕэр. Аха. Хотоҕун барыларын. Хотон бу. Күн икки саҥарыгар кыттааччыларга маастар-кылаастар саҕаланнылар. Март Николаевич Жирков аатынан муусука коллеһын уһуйааччылара үөрэх тэриллиитин туһунан кэпсээтилэр. Биһиги бүгүн бу күн оһуохайа оҕолорго ыҥырыллан кэлэммит бэйэбит колледжпыт туһунан кэпсээтибит. Биһиги колледжпытыгар хайдах туттарсан киириэххэ сөбүн, ханнык предметтары, тугу үөрэтэллэрин, хас сыл үөрэтэллэрин кэпсээтибит. Ону таһынан бу Варвара Александровна оһуохай араастарын көрдөрдө. Түөрт улуус оһуохайын көрдөрдө, хамсаныытын, матыыбын оҕолору кытта бу кыратык мастер-класс ыытан. Уопсайынан оһуохайга оҕоттон оҕоттон даҕаны улахан да киһиттэн ураты бары сэргииллэр. Киһи биһи бэйэбит төрүт үҥкүүбүт ол иһин дьон барыта сэргиир, сэҥээрэр, ол биһиэни наһаа үөрдэр. Уонна хас биирдии оһуохай хамсаныыта бу биһиги хас биирдии эппит-сииммит үлэлиирин, өрүү хамсыы сылдьарын туһугар үлэлиир үҥкүү. Музыка коллеһын уһуйааччыларын кэнниттэн оҕолорго түөлбэ оһуохайын туһунан өйдөбүлү, оһуохай араастарын, чуолаан Уус Алдан оһуохайын, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Захаровна Сивцева сырдатта. Кинилэргэ буолан мин сүрүннээн бу бастаан саха оһуохайын туһунан билиһиннэрбитим. Хаамыыларын уонна саха оһуохайын уопсайынан. Мария Яковлевна Жарницкая туор «Народные танцы Якутии» диэн монографиятыгар олоҕуран үөрэппиппин. Уус Алдан оһуохайа диэн кинигэ таһаартарбытым. Ол кинигэм быһыытынан мин манны кыртахпына Уус Алдан оһуохайын кэпсиибин, билиһиннэрэбин. Уопсай дьарык кэнниттэн кыттааччылар маҥнайгы күҥҥэ арахсыбыт хамаандаларынан оһуохай түмсүүтүн чилиэттэрин кытта көрсөн дьарыктаннылар, дьоҕурдарын чочуйан саҕалаатылар. Оһуохай уһуйааччы киһи этээччи, оһуохайдыыр киһи. Эһиги балаан эн оҕоҕун дииллэр. Уонна бу оҕо киһи быһыытынан ханна эбит атын иһин оһуохайдыы бара буоллаҥнаҕына көҥүллэтии тылы ыл диэччилэр. Ол көҥүллэтии оһуохайын кыра оҕустук холобур этэн аҕалар. Кииритигэр Оҕолор оһуохайга дьон ыҥырыаххыт иннигэр. Холобурча аан олохчуттан көрдөһүөххүт, баҕар боллаан биһиги иччититтэн көрдөһүөххүт оннук тыллаах холобур. Ити улахан ыһыахтарга бараҕыппат да ол инни көрдөһүү оһуохай тылын этин диэн билиэххин Дьэ билигин буллаҕына ити биһиги манна бу кыайыы тематыгар тута хоһуйабыт олор. Аха, ону буллаҕына Кристина кэлин бастаан истиэххэ. Кыайыыбытын да уһансыбыт, кыайыыбытын да уһансыбыт, убайдарга да эһэлэргэ, убайдарга да эһэлэргэ, улуу кыайыы да буолбута, улуу кыайыы да буолбута. Бу оһуокай оһуокай, эһэкэй биһирэһиэкэй, күөхтүүр сайын буолбутугар оҕолорбут мустаннар, күөх боллохтоох көлбүтүгэр киирэн мэниктии сылдьаллар, хороҕор муостаах оҕолор сыспай сиэллээх кытары көлбүтүгэр киирэннэр, улуу сылдьар эбиттэр, тыкарылаһар бу мантан аһылык көрдөөн айманан, саҥа иҥэ түһэрэн. Четинник уопсай тылынан боростой тылынан гыныахтаахпыт. Ол эбэһээт туох эрэ улахан баҕайытык дьо туох эрэ хуруйааччы дуу, туох дуу, олоҥхоһут дуу дьо курдук дьол туохтаабакка бу манна көрбүккүтүгэр буоллаҕына бу хайылык оҕолоро хайылык үчүгэй баҕайытык хайылыы били оонньуу күөлгэ киирэннэр оҕустарын дьэ бу манна сүүрдэххэ ыдьаллар быһылгылар уулуу тураллар, бытыкаарылар аһылыгылаары тураллар игин диэн курдук боростойдук. Мин буоллаан оттон бу күн оһуокайа тэриллиэҕиттэн мэлдьи маннык кэлэммин көрсүһэбин. Холобура ити оҕолор күрэхтэргэ кытталларын холобура үксүлэрин билэттиибин. Холобура ити Үөһээ Бүлүүттэн Эрика Базюк мин билэр оҕом эбит. Сунтаартан Василина Фокинова диэн эмиэ уонна ти холобура Сунтаар Дьаарханыттан Кэскили Иванов игин диэн чиһитинник наар көрөр оҕолорум бааллар эбит. Онон бу холобура холобура ити оһуокайга сылдьар оҕолоро тыллара өстөрө, тутталлара, хапталлара атын дьон оҕолордоор кинер сэргэх баҕайылар. Тоҕо диэтэххинэ төрөөбүт тылларын билэллэр, тутатына хоһуйаллар. Инньэ гынан бу сэргэх наһаа үчүгэй оҕолор таххан эрэллэр эбит. Бүгүн биһиэхэ Марта Тимофеевна Николаева кэлэн ыалдьытыһырда. Кини бэйэтэ Дархан этээччи хайдах буолбутун иһин кэпсээтэ, бэйэтэ суруйбут кинигэтин кэпсээтэ, көрдөрдө. Уонна биһиги бүгүн хартыынаны көрөн тураммыт, тута хайдах хоһуйарга үөрэннибит. Эрдэ оттон көрөөт даҕаны маннык холобур кыһыҥҥы айылҕаны иһин көрдөхпүнэ ол мастар, хаардар иһин диэн маннык өйбөр уже сааһылаан киирэн барааччым. А так бу билигин маннык тута хуруйан ол хайырга үөрэнним. Кини буллаҕына биһигини хайдах түргэнник хоһуйарга уонна бэйэҕэр эрэллээх, итэҕэллээх буоларга үөрэттэ. Бэйэҕэр эрэммэтэххэ ким да эйиэхэ эрэниэ суоҕа диэн сүбэлээтэ. Уонна оһуохайы буллаҕына бэйэн ис-искиттэн тахсар тылларынан боростуой оҕо-оҕо курдук ыарарҕаппакка, чэпчэппэккэ бэйэн тылгынан этиэххэ наада диэтэ. Марта Тимофеевна оҕолорго тута хоһуйуу туһунан үөрэппит буоллаҕына, Евдокия Ивановна Кондратьева эдэр оһуохайдьыттарга куолас тупсарыытын ньымаларын сэгэттэ. Төһөннөн уһун туойууну оҥорооһун, дьиэрэтиини оҥорооһун, онно дьэ оһуохайдьыт кэрэ куолаһа, кэрэ кылыһахтара туох да сүрдээх үчүгэй иһиллэллэр. Ол иһин буоллар биһи бу Ньурба, Бүлүү, Сунтаар, Үһээ Бүлүү оһуохайдьыттара иһитиннэ бу болҕомтобут улахан холобур. Куоластаах киһи, холобур бу оһуохайдьыт киһи, холобур ити дьиэрэтиитин оҥороро сүрдээх эмиэ наадалаах эбит улаата. Бытта холобур дьэн билигин оҥорон көрүөхпүт эрэ. Ото бу оһуохайбыт чахчы да күн оһуохайа. Күнү уруйдаан, күн баар буоллаҕына олох баар, Күн баар буоллаҕына туох барыта баар, үөрүү, дьол диэбит курдук. Оттон күммүт хайдах эргиирий, ол курдук оһуохайбыт эмиэ күн эргииринэн, күн диэки дьоннор бу киһи хайыһан холобур бу туох да сүрдээх суолталаах тэрээһин буолар. Аата да этэр ити. Бүлүүгэ буоллаҕына бары хуманнык төгүрүччү тутуһабыт. Төһөннөн түһүлгэм улахан, киэҥ даҕаны оччоннон үчүгэй буолар. Бу миэхэ холобура кынаттааһы дьэр уоллаах кыыс холобура дьимин холобура үҥкүүлүүрбүн, тылбын-өспүн, дьааһынара санаабын дьэ кинилэр эһиэхэ холобура бут батыһа дьэр дьоннорбор тиэрдиэхтээхтэр. Холобура дьон интириэһиргиир гына оһуокайдыахтааххын. Оһуокайдьык диэн ол курдук бэйэм санааларбын холобура тиэртим. Оттон самое главное оттон киһиэхэ оһуокайдьыт киһиэхэ куолас куоластаах буолуохтаах. Үчүгэй куоластаах. Бу түһүлгэҕэ киирбит дьоннор эн тылгын өссүн үчүгэйдик истиэхтээхтэр. Биир туохха сарыкааҕа аҕыс сүһүөхтээх буолан хааллахпытына, биһиги рифмабытыгар уже били бутуллан атахпыт бутуллан хаалар. Бастакы сүһүөххэ бастакы атахпыт түбэһэр, бүтэһик сүһүөххэ бу кэнникээҥҥи атахпыт түбэһэр диэн баарын эппиппит дии холоро оһуокайды оһуокай эйэкэйдиир. Мин бүгүн учууталым Айтина Михайловна ыҥырыытынан кэлэммин бу күн оһуохайа бырайыак кыттыылаахтарыгар тучуолаан бу группанан араарбыттар этэ. Он биир Нарьяна диэн уһуйааччы группатыгар кэлэммин түөрт оҕоҕо тута хоһуйууга, уопсайынан оһуохайга бэриллибит теманы хайдах арыйарга үөрэттим. Бу курдук оҕолор күн аайы араас ыалдьыттары кытта кэпсэтэн, билиилэрин-көрүүлэрин иҥэринэн дьарыктара интэриэһинэйдик ааһар. Оһуохайдыыбыт, кыттааччылар оһуохайдыыр, ону кынаттар тахабыт уонна ону үтүктүбүт. Сөйдүгүт үтүктүөххүн наада. Ыарахан иин баай быһыылаах ити үөртэллэрин, хартыынанан көрөн бээлэр айалларын ыарахан Бүгүн буоллаҕына оһуохайы хоһуйарга үөрэттинибит, хартыынаны көрөн олорон. Аны мин оһуохай айарга эҥин үчүгэйдик хайаабат эппин диэн мин биллим, а так элбэххэ үөрэнэм диэн эрэнэбин. Оһуохайга бэйэм ааспыт сылга оһуохайдаан көрбүтүм, манна кэлэн маһаҥан киспин оһуохайдаатым. Учууталым кыттан көрөҕүн да диэн ыйыппыта. Евдокия Семеновна диэн. Кыттан көрөм, холунан көрөм диэммин кэлбитим. Үһүс класска сылдьан Малка көрөн сылдьыбытым. Уонна музыкальный школаҕа киирбитим бастыы класска. Уонна онно оһуохайынан дьарыктанан киэн барбытым. Мин санаабар киһи хайдах баарынан оһуохайдыахтаах. Хайдах атыырынан уонна хайдах да үтүктэн өтүгүннэҕинэ биир үчүгэй буо. Хас киэһэ аайы бэс чагдаҕа сэргэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бүгүн Христофор Максимов пуондатын бөлөҕө оҕолорго аналлаах дэгэрэн кэнсиэрин тэрийдэ.